Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. र आज चाहिँ हामी कम्प्युटर फन्डामेन्टलसँग रिलेटेड पार्ट 2 भिडियो लिएर आएको छौँ। पार्ट 1 हेर्नुको लागि चाहिँ योभन्दा अर्को एउटा भिडियो छ, म डिस्क्रिप्सनमा हालिदिन्छु, त्यहाँ गएर हेर्न सक्नुहुन्छ। सो ढिला नगरी हामी सुरु गरौँ। Which of the following is used only for data entry and storage? Option A मा रहेको छ माउस, B मा डम टर्मिनल, C मा माइक्रो कम्प्युटर, D मा डेडिकेटेड डेटा एन्ट्री सिस्टम। र यसको राइट एन्सर रहेको छ डम टर्मिनल। यसलाई म हाइलाइट गर्न गइरहेको छु, हेर्न सजिलो हुन्छ नि त हाइलाइट गऱ्यो भने। अर्को क्वेसन रहेछ, which is considered a direct entry input device? डाइरेक्ट एन्ट्री इनपुट डिभाइस भनेर चाहिँ कसलाई कन्सिडर गरिन्छ त? अप्टिकल स्क्यानरलाई पनि गरिन्छ, माउस र डिजिटाइजरलाई पनि गरिन्छ, र लाइट पेनलाई पनि। एन्सर भएको छ अल अफ दि एबोभ। क्वेसन नम्बर 74, which of the following is not an input device? इनपुट डिभाइस कुन होइन त? COM, computer output microfilm. The storage capacity of a disk system depends on the bits per inch of track and the track per inch of किसको हो यो? सर्फेससँग डिपेन्ड गर्छ। अर्को क्वेसन रहेको छ हाम्रो, द वर्ड लेन्थ अफ अ कम्प्युटर इज मेजर्ड इन। कम्प्युटरको वर्ड लेन्थ केमा मेजर्ड हुन्छ त? यो बिट्समा हुन्छ है। सरी, कम्प्युटरको वर्ड लेन्थ बिट्समा। बिफोर अ डिस्क क्यान बी युज टु स्टोर डेटा इट मस्ट बी, के हुनुपर्छ त? इट मस्ट बी फर्मेटेड। फर्मेटेड भयो भने सबै क्लियर हुन्छ नि त, स्टोर गर्नु राम्रो हुन्छ नि। क्वेसन नम्बर 78 मा रहेको छ, वाट टाइप अफ डिभाइस इज कम्प्युटर किबोर्ड? किबोर्ड के हो त? इनपुट डिभाइस है, अप्सन डी। कम्प्युटर हाम्रो इनपुट डिभाइस हो। यो हेर्दा हेर्दा सबैले आफ्नो कपीमा पनि नोट डाउन गर्नु होला, पछि रिभिजन गर्न सजिलो हुन्छ। र हाम्रो क्वेसन नम्बर 79 मा रहेको छ, वाट इज रिक्वायर्ड वेन मोर देन वान पर्सन युजेस अ सेन्ट्रल कम्प्युटर एट द सेम टाइम? के चाहिन्छ त हामीलाई? अर्को टर्मिनल पनि चाहिन्छ है, अप्सन डी। वान एन्ड मोर पर्सनले सेन्ट्रल कम्प्युटर युज गर्यो भने। अ हार्ड कपी वुड बी प्रिपेयर्ड अन अ, हार्ड कपी कुनमा प्रिपेयर गर्न सकिन्छ त? लाइन प्रिन्टरले पनि गर्छ, म्याट्रिक्स प्रिन्टरले पनि गर्छ, टाइपराइटर टर्मिनलले पनि गर्छ। भनेपछि हाम्रो यतिको अल अफ दि एबोभ। A high quality CAD system uses the following for printing, drawing and graphs. के हुन्छ त्यसको? डट म्याट्रिक्स प्रिन्टर हुन्छ कि डिजिटल प्लटर हुन्छ कि लाइन प्रिन्टर हुन्छ कि अल अफ दि एबोभ? यसको डिजिटल प्लटर हुन्छ है साथीहरू, नजिक्नुहोस्। क्वेसन नम्बर 82 मा रहेछ, सिम्बोलिक लजिक वाज डिस्कभर्ड बाई ए गर्ज बुल, बी हर्मन होल्ड्रेथ, सी भ्यान न्युमेन, डी ब्लेस पास्कल। र यसको सही एन्सर रहेको छ ए गर्ज बुल, सिम्बोलिक लजिक। गर्ज बुल। विच पार्ट अफ द कम्प्युटर इज युज फर क्यालकुलेटिङ एन्ड कम्पेरिङ? क्यालकुलेटिङ र कम्पेरिङको लागि हाम्रो एआलयु, अरिथमेटिक एन्ड लजिक युनिट चाहिँ हाम्रो युज हुन्छ है कम्प्युटर सिस्टममा। क्वेसन नम्बर 84 मा रहेको छ, क्यान यु टेल वाट पासेस इन्टु एन्ड आउट फ्रम द कम्प्युटर विया इट्स पोर्ट्स? कम्प्युटरको पोर्ट्सबाट के पास हुन्छ त? बाइट्सहरू हुन्छ है, हाम्रो बाइट्सहरू चाहिँ कम्प्युटरको पोर्टबाट पास हुन्छ। Whereas the computer mouse moves over the table surface, the trackball is, के हुन्छ त? स्टेसनरी हुन्छ है हाम्रो ट्र्याकबल चाहिँ। माउस मुभ गर्छ भने ट्र्याकबल स्टेसनरी हुन्छ, त्यसको भित्रको त्यो मात्रै हुन्छ, त्यो भएर ट्र्याकबल चाहिँ हाम्रो प्राय स्टेसनरी नै हुन्छ। 86 को, which computer memory is used for storing programs and data currently being processed by the CPU? कुन हुन्छ त? हाम्रो इन्टरनल मेमोरीहरू हुन्छ यो चाहिँ, यो भनेको ऱ्याम। कम्प्युटर अपरेटर्स
Write computer programs for specific problems. Operate the device which input and output data from the computer. Normally require a college degree in computer science. All of the above. यसको सही आन्सर रहेको छ बी. के गर्छ त कम्प्युटर अपरेटरले? अपरेट्स द डिभाइस विच इनपुट एन्ड आउटपुट डेटा फ्रम द कम्प्युटर. 88 मा रहेको छ अ कम्प्युटर प्रोग्रामर डज अल द थिङ्किङ फर अ कम्प्युटर, can enter input data quickly, can operate all types of computer equipment, can draws only flowchart. कुन हो सही आन्सर? यसको सही आन्सर रहेको छ अ कम्प्युटर प्रोग्रामर डज अल द थिङ्किङ फर अ कम्प्युटर. Question number 89. CD-ROM is a semiconductor memory, memory register, magnetic memory र डीमा रहेको छ none of the above. र यसको हाम्रो सही आन्सर रहेको छ के हो त? none of the above. यो भनेको फ्ल्यास मेमोरी हो. Which of the following is not a primary storage device? Question number 90. Which of the following is not a primary storage device? Magnetic tape भनेको secondary, magnetic disc पनि secondary, optical disc पनि secondary भनेपछि all of the above नै के हो त हाम्रो not a primary device. माथिको CD-ROM भनेको के हो? optical disc है. अघि सरी मैले फ्ल्यास मेमोरी भने. Question number 91. A name or number used to identify a storage location is called के हो त? An address. लास्टको क्वेसन रहेको छ which of the following is a secondary memory device? secondary memory device कुन त? हाम्रो डिस्क हो है, डिस्क secondary memory device. Question number 93. The difference between memory and storage is that memory is ... and storage is ... के हो त? हाम्रो मेमोरी भनेको चाहिँ के हुन्छ? हाम्रो मेमोरी भनेको टेम्पोररी हुन्छ र स्टोरेज भनेको के हुन्छ? पर्मानेन्ट. त्यसैले 93 को ए भएको छ. क्वेसन नम्बर 94. A floppy disk contains के कन्टेन्ट गर्छ त्यसले? सर्कुलर ट्र्याक्स ओन्ली, सेक्टर्स ओन्ली. बोथ सर्कुलर ट्र्याक्स एन्ड सेक्टर यसले बोथ कन्टेन्ट गर्छ फ्लपी डिस्कले. डिजिटल कम्प्युटर वाज डेभलप प्राइमरीली इन USSR, जापान, USA, UK. कुन हो त? 95 को हाम्रो कता भएको? USA मा भएको हो. डिजिटल कम्प्युटर वाज प्राइमरीली डेभलप इन USA. Question number 96. Who is created with the idea of using punch cards to control pattern in a weaving machine? को त्यसको? ज्याकवार्ड है. ज्याकवार्ड लुम. Which of the following require large computer memory? Large computer memory कसले रिक्वायर गर्छ त? सबैले गर्छ नि. इमेजिङ अप्सन बीमा भिडियो एडिटिङ हालिदिँदा भइहाल्यो. अप्सन छुटेको रहेछ. अनि अप्सन सीमा भोइस अनि अप्सन डीमा अल अफ दि एबभ. यसको सही उत्तर रहेको छ हाम्रो अल अफ दि एबभ. अ टर्म एसोसिएटेड विथ द कम्पेरिजन अफ प्रोसेसिङ स्पिड्स अफ डिफ्रेन्ट कम्प्युटर सिस्टम इज के हो त? यसको सही आन्सर रहेको छ साथीहरु सी. MMPS, millions of instructions per second. The subject of cybernetics deals with the science of के हो त? साइबरनेटिक्स भनेको कन्ट्रोल एन्ड कम्युनिकेसन्स. साइबरनेटिक्स भनेको हाम्रो कन्ट्रोल एन्ड कम्युनिकेसन्स हो. क्वेसन नम्बर 100 मा रहेको छ द प्रोसेस अफ स्टार्टिङ अर रिस्टार्टिङ अ कम्प्युटर सिस्टम बाइ लोडिङ इन्स्ट्रक्सन फ्रम अ सेकेन्डरी स्टोरेज डिभाइसेस इन्टु द कम्प्युटर मेमोरी इज कल्ड. के हुन्छ त? कम्प्युटर मेमोरीबाट सिस्टम्सलाई रिस्टार्ट गर्नु भनेको के हो त? हाम्रो बुटिङ. हाम्रो बुटिङ भनिन्छ. Who invented the microprocessor? माइक्रोप्रोसेसर कसले इन्भेन्ट गरेको? म्याक्रेनियफले है. अ डम टर्मिनल एस के हुन्छ त? डम टर्मिनलसँग किबोर्ड र स्क्रिन मात्रै हुन्छ है डम टर्मिनल. त्यसैले डम भनिन्छ. प्लटर एक्युरेसी इज मेजर्ड इन टर्म्स अफ रिपिटेबिलिटी एन्ड
के हो त्यसको रिपिटेबिलिटी र अर्को के हुन्छ रिजोल्युसन प्लटर भनेको रिजोल्युसन र रिपिटेबिलिटी हुन्छ which of the following memory medium is not used as main memory system को लागि कुन चाहिँ मिडियम उयो युज हुँदैन त हाम्रो यसको सही आन्सर रहेको छ म्याग्नेटिक टेप an integrated circuit is a complicated circuit an integrating device must cost stiller than a single transistor fabricated on a tiny silicon chip यो भनेको हाम्रो सिलिकन चिप भित्र फ्याब्रिकेटेड हुन्छ क्या टालिएको हुन्छ इन्टिग्रेटेड सर्किट आइस चाहिँ क्वेसन नम्बर 106 मा रहेको छ मोस्ट इम्पोर्टेन्ट एडभान्टेज अफ एन आइसी इज इट्स यो भनेको एक्सट्रिमली हाई रिलायबिलिटी हो यसको एन्सर चाहिँ The first machine to successfully perform a long series of arithmetic and logical operation was कुन हो त त्यो फर्स्ट मसिन मार्काई है हावाबाट किन्ने गरेको मार्काई क्वेसन नम्बर 108 a disadvantage of the laser printer is लेजर प्रिन्टरको हाम्रो डिसएडभान्टेज भनेको के हो त इट इज क्वाइटर देन एन इम्प्याक्ट प्रिन्टर इट इज भेरी स्लो द आउटपुट इज अफ अ लोवर क्वालिटी यो सबै यसको भनेको फिचर्स भनेको डिसएडभान्टेज के हो त नन different components on the motherboard of a PC unit are linked together by the set of parallel electrical conducting lines. What are these lines called? Like you answer the buses भनिन्छ है र 110 क्वेसन नम्बर रहेको छ a smart or intelligent device is so called because it contains within its के हो यसको सेन्सरमा हुन्छ नि त अनि बल्ल स्मार्ट भनिन्छ कुरो बुझ्यौ अब हामी क्वेसन नम्बर 111 तर्फ गइरहेका छौँ which of the following is not an input unit device कुन हो प्लटर आउटपुट डिभाइस इनपुट हैन which of the following require large computer memory यो भनेको अल अघि पनि आएको थियो क्वेसन यो रिपिट भयो which of the following is machine independent program कुन हो त हाम्रो हाई लेभल ल्याङ्ग्वेज machine independent भनेको हाम्रो हाई लेभल ल्याङ्ग्वेज है when was the first electromechanical computer developed first electromechanical computer कहिले डेभलप भएको त 1944 मा the first machine to successfully perform a long series of arithmetic and logical operation was mark I फेरि रिपिट भयो क्वेशन which one is the largest kilobyte petabyte terabyte gigabyte कुन हो त्यसको आन्सर पेटाबाइट हो हाम्रो पेटाबाइट Fortran programming language is more suitable for business applications, marketing applications, scientific applications, or none of the above. हाम्रो किसको लागि हुन्छ त यो साइन्टिफिक एप्लिकेसन्सको लागि मोर सुटेबल हुन्छ हाम्रो यो Fortran ल्याङ्ग्वेज भन्ने चाहिँ द ब्रेन अफ एनी कम्प्युटर सिस्टम इज सेन्ट्रल प्रोसेसिङ युनिट यति सजिलो कुरा एनालग कम्प्युटर वर्क्स अन द सप्लाई अफ यो भनेको हाम्रो कन्टिन्युअस इलेक्ट्रिकल पल्सेसले गर्दा चाहिँ हाम्रो यो हुन्छ है एनालग कम्प्युटर एन एरर इन सफ्टवेयर हार्डवेयर इज कल्ड अ बग व्हाट इज द अल्टरनेटिभ कम्प्युटर जार्गन फर इट के हो त हाम्रो ग्लिच हो कि स्क्विड हो कि स्लग हो कि ग्लिच के भन्छ त्यसलाई ग्लिच भनिन्छ है बग र ग्लिच द एडभान्टेज अफ COM आइलेट्स डट एन्ड डट यसको एन्सर सही एन्सर रहेको छ हाम्रो कम्प्याक्ट साइज स्पिड एन्ड रिलायबिलिटी द बाइस इज द एब्रिभिएसन अफ बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम यो पनि धेरै सजिलो कुरा भयो विच प्रिन्टर इज कमनली युज फर डेस्कटप पब्लिसिङको लागि कमन प्रिन्टर भनेको कुन हो त लेजर प्रिन्टर है डेस्कटप पब्लिसिङको लागि हाम्रो लेजर प्रिन्टर IBM 1401 भनेको कति जेनेरेसन अफ कम्प्युटर हो सेकेन्ड जेनेरेसन अफ कम्प्युटर चाहिँ IBM 1401 भनेपछि हाम्रो सेकेन्ड जेनेरेसन अफ कम्प्युटरको लागि भयो
Most of the first generation computer were special purpose computer हो ये first generation computer special purpose को लागि use हुन्थ्यो. Floppy disk typically in diameter 3.5 पनि हुन्छ 5.25 पनि हुन्छ 8 पनि हुन्छ है हाम्रो सबै हुन्छ याद गर्नुहोस् 3.5 5.25 8 अनि सबै हुन्छ तीनटै हुन्छ. Question number 127. The output quality of a printer is measured by यसको पक्कै पनि ए हुनुपर्छ तर ए डट पर इंच डट पर स्क्वायर इंच डट्स printed per unit time or output quality of a printer is measured by के हो त हाम्रो डट पर स्क्वायर इंच हाम्रो अप्सन बी. On a PC, how much memory is available to application software? Application software को कति memory available हुन्छ त? Application software को लागि 640 KB. 640 KB मात्र हुन्छ है. In a computer, dot is capable to store single binary bit. के हुन्छ त single binary bit capable गर्ने? यो भनेको flip flop हो है हाम्रो. Flip flop is a single binary bit. An approach that permits the computer to work on several programs instead of one is पक्कै पनि हाम्रो मल्टी प्रोग्रामिङ हुनुपर्छ तर ओभरल्याप प्रोसेसिङ भन्छन् है यसलाई. ओभरल्याप प्रोसेसिङ. Who invented integrated circuits? कसले बनाएको त्यो integrated circuits हाम्रो दुईटैले मिलेर गराएको नै दुईटैले मिलेर गराएको त्यसैले both. What was the main disadvantage of vacuum tube? Vacuum tube को main disadvantage भनेको के थियो? यिनीहरूले धेरै हिट प्रोड्युस गर्थ्यो and often burned out क्या जरुरत हुँदैन. One computer that is not considered a portable is कुन हो? कुनलाई चाहिँ पोर्टेबल कन्सिडर गरिँदैन थियो त्यो भनेको मिनी कम्प्युटर. माइक्रो कम्प्युटर भनेको पोर्टेबल भइहाल्यो. ल्यापटप कम्प्युटर भनेको पोर्टेबल. नोटबुक कम्प्युटर भनेको पोर्टेबल भनेपछि मिनी कम्प्युटर. इन्भेन्टेड भ्याक्युम ट्युब्स. भ्याक्युम ट्युब्स चाहिँ कसले गराएको थियो त हाम्रो लेडी फरेस्ट. What is the name of the display feature that highlights area of the screen which requires operator attention? के हो त? रिभर्स भिडियो. हाइलाइट area भनेको रिभर्स भिडियो. Which is the largest computer? मेन फ्रेम मिनी माइक्रो र सुपरमा चाहिँ कुन चाहिँ लार्जेस्ट हो त हाम्रो मेन फ्रेम कम्प्युटर लार्जेस्ट हो नि. Which of the following are the best units of data on Which of the following are the best units of data on an external storage devices? यो भनेको कि हाम्रो बाइट्स. एक्सटर्नल स्टोरेज डिभाइसेसमा चाहिँ बाइट्सहरू हुन्छ. The personal computer industry was started by personal computer industry कोबाट स्टार्ट भएको त IBM इन्टरनेसनल बिजनेस मसिनबाट. What is meant by a dedicated computer? Dedicated computer भनेको के हो हाम्रो which is assigned one and only task. Dedicated भनेको स्पेशल टास्कको लागि भनिन्छ. Dedicated एउटा certain task. Which programming languages are classified as low level languages? Low level languages भनेको हाम्रो कुन भयो assembly language. अनि यतातर्फ बढ्दै जाउँ. क्वेशन नम्बर 141. 141 मा के रहेको छ भन्दाखेरि Which was the world first microcomputer and when was it introduced? यो भनेको हाम्रो PDPI हो है हाम्रो world first mini computer. An input device with a joystick is के हो त? पंच कार्ड हो कि पैडल हो कि मैग्नेटिक टेप हो कि मैग्नेटिक डिस्क हो? Of course पैडल हो नि. No doubt. Which is not a computer of first generation computer? फर्स्ट जेनेरेसन कम्प्युटरको कम्प्युटर चाहिँ कुन होइन त? IBM 1401 होइन है. IBM 1401 भनेको सेकेन्ड जेनेरेसन अफ कम्प्युटर हो भर्खर हामीले हेरेको. Registers which are partially visible to users and used to hold conditions code
Bits shared by the CPU hardware as the result of operations are known as APC, B flag, C memory address register, D general purpose register. र यसको सही आन्सर रहेको छ हाम्रो फ्ल्याग्स. फ्ल्याग चाहिँ हाम्रो सही आन्सर. The computer code for interchange of information between terminal is terminal बिचमा के छ ASCII. American Standard Code for Information Interchange. Which question 146 मा रहेको छ. Which of the following is handy to carry large amount of data? Handy to carry large amount of data भनेको के हो त? Zip disk है हाम्रो. Very handy हुन्छ. Who suggested stored program concept? कसले सजेस्ट गरेका थियो त? जन न्युम्यानले. जन von न्युम्यानले. The central processing unit CPU consists of CPU ले के consist गर्छ त? Control unit, arithmetic unit and primary storage consist गर्छ. The novel features like keyboards, monitors, GUI were developed in first generation of computer, second generation of computer, third generation of computer र fourth generation of computer. यहाँ हाम्रो थर्ड जेनेरेसनबाट आएको है, नबिर्सिनु है कसैले पनि. अनि in which language is source program written? Of course, high level no source program. Amazing भनेको ल न. Which is the highest from data information knowledge all of the above? बोलो त knowledge छ. Data निको रहता है, information, especially knowledge. Who is credited with the idea of using punch cards to control patterns in a weaving machine? Who this सही आन्सर जैकवार्ड है. जैकवार्ड फ्रॉम. What is an entrepreneur? Entrepreneur भनेको के हो? Interpreter भनेको के हो? An interpreter does the conversion line by line as the program is run. और ऑप्शन हेर्नु पर्यो नि. फर्स्ट ऑप्शन इज राइट. Which is a semiconductor memory? Semiconductor memory कुन हो त? बोथ हो है. डाइनेमिक मेमोरी पनि सेमीकन्डक्टर, स्टैटिक रैम पनि सेमीकन्डक्टर. बोथ. RJ45 UTP केबल यार स्टड केबल्स रे. 2 पेयर, 3 पेयर, 4 पेयर र 5 पेयर. र यसको सही आन्सर रहेको छ 4 पेयर. 4 पेयर. The octal equivalent of 111,010 is 81, 65, 71, 72. के हो त्यसको सही आन्सर? 72 है. यो कन्भर्जन गर्नुपर्छ क्या. The earliest calculating devices are abacus, clock, difference engine र none of the above. Earliest calculating, of course, abacus and abacus and first calculating machine which was discovered between 2500 to 3000 BC. Word length of a personal computer is personal computer को word length कति हुन्छ त? 8 bits हुन्छ है. What was the first computer to perform all calculations using electronic rather than wheels, rackets or mechanical switches? के हो त्यसको? ABC. एउटा मात्र computer भनेको त्यो first computer थियो. A directly accessible appointment calendar is a feature of a resident package. CPU, memory, buffer र ALU. के हो त? memory को है feature. numerical feature हो यो. Which unit converts computer data into human readable form? Human readable form भनेको output form हो. output form भनेको output unit ले produce गर्छ. The full form of ALU is arithmetic logic unit. Option A is correct answer. What produces useful information out of data? Computer, processing, programming र none of the above. के हो त? हाम्रो processing भन्छ information आउँछ. Option B. Which of the following devices was not invented by Charles Babbage? ये भनेको पासको लाइन किनकि हाम्रो डिफरेन्स इन्जिन र एनालिटिकल इन्जिन भनेको चार्ल्स बेबेजले नै गराएको भनेपछि यसको आन्सर रहेको छ अप्सन ए. A digital computer didn't score over an analog computer in terms of speed. Speed चाँडो थियो एनालगको. Which number system is usually followed in a typical 32-bit computer? 32-bit computer में कितना binary number system.
बाइनरी नम्बर सिस्टम युजको चाहिँ हार्ड टु बिट कम्प्युटरले भनेपछि अ कम्प्युटर हेज भेरी लो फेलियर रेट बिकज इट युजेस इलेक्ट्रोनिक कम्पोनेन्ट्स इट प्रोड्युस भेरी कन्सिस्टेन्ट रिजल्ट्स दिस इज हाइलाइटेड बाई विच अफ द फिचर अफ कम्प्युटर यो पनि हाम्रो रिलायबिलिटी याद गर्नुहोस् है अ पेपर प्रिन्ट आउट अफ अ डकुमेन्ट इज नोन एज soft copy output, hard copy output, permanent output to the all of the above. कुन त हाम्रो पेपर प्रिन्ट आउट अफ डकुमेन्ट भनेको यो हार्ड कपी आउटपुट है which electronic component was made of semiconductor material vacuum tubes transistors IC र D all of the above सही आन्सर रहेको छ इन्टिग्रेटेड सर्किट भनेको सेमिकन्डक्टरबाट बनेको अघि पनि हेर्छौँ हामीले The act of retrieving existing data from memory is called read out, read from, read, D, all of the above. Yes, can you write this? D, all of the above. Which part of the computer is used for calculating and comparing? Calculating and comparing का एक part use होता है हाम्रो arithmetic logic unit. EBC is a special purpose computer, general purpose computer, all purpose computer. Yeah, no, even if special purpose computer so ABC autonomous play computer भनेको चाहिँ special purpose computer. The computer code for interchange of information between terminal भनेको ASCII repeat भइगयो. When was the X window system 1? X window system 1 कहिले हो त? कहिले आएको थियो हाम्रो X window system? What is the first stage in software development? Software development को first stage भनेको के हो त? हम सिस्टम एनालाइसिस गर्नु नै हाम्रो software development को first stage हो. Which of the following is valid statement? Data in itself is useless only if it is processed. So the answer A हुनुपर्छ है. Concept is A. Answer होला है. बिग्रिनु भन्नु. The second generation computer was based on transistor. EBCDIC stands for EBCDIC भनेको के हो त Extended Binary Code Decimal Interchange Code हेरेको लागि Personnel who design, program, operate and maintains computer equipment refers to केसँग रिफर्स हुन्छ त रिफर हो यार रिफर भनेको डिभाइस प्रोग्राम्स मेन्टेन्स कम्प्युटर इक्विपमेन्ट हो क्या 180 मा के राखेको छ भन्दा IBM System/360 is mainframe computer, mini computer, micro computer र none of the above. यसको सही आन्सर रहेको छ mainframe computer है इधर गर्नुस् mainframe computer यो a system is के हुन्छ त system is an integration of different units so as to achieve an objective input unit, input and output unit, input, output and storage unit. An integration of different units so as to achieve an objective. It's now 182. So which of the following programming language started from second generation? Second generation but start भएको के हो त COBOL common oriented business language है यो भनेको. The translator program used in assembly language is called assembler. Easy. EEPROM stands for EEPROM भनेको के stand गर्छ त Electrical Erasable Programmable Read Only भयो. Right छ त next regarding data computers are very good at here all of the fiber around the computer which is driving very story bitmap terminal output display containing multiple windows require considerable amount of video RAM requires tremendous amount of copying and hence low performance all of the above यसको सही आन्सर रहेको all of the above सबैबाट उतो हुनुपर्छ है 187 मा रहेछ फर्स्ट जेनेरेसन कम्प्युटर्स युज्ड भ्याक्युम ट्युब्स रहेको छ सही उत्तर
ए फर मेमोरी भनिन्छ नि त मेमोरीको लागि त कहाँ होइन म्याग्नेटिक ट्रम हो मेमोरीको लागि त होइन र हो त म्याग्नेटिक ट्रम Which of the following memories allow simultaneous read and write operations? RAM, ROM, EPROM, or none of the above? इसको सही आंसर रहेगा simultaneous read and write option बनेगा EPROM can be used for erasing the contents of ROM, reconstructing the contents of ROM, erasing and reconstructing the contents of ROM, or duplicating ROM. इसको सही आंसर रहेगा erasing and reconstructing the contents of ROM. We use EPROM. ENIAC uses decimal number system, octal numbering system, binary numbering system, or hexadecimal numbering system. इसको सही आंसर रहेगा यसले डेसिमल नम्बरिङ सिस्टम चाहिँ युज गर्छ भनेपछि पनि गरिदिउँ है त के बचाइराख्नु A term associated with the comparison of processing speed of different computer system is के हो त millions of instructions per second. Which of the following is problem-oriented language? Problem-oriented language भनेको कुन त high level language हो. A 32-bit microprocessor has the word length equal to कति हुन्छ त 2-bit 32-bit 2-bit 2 byte 32 byte 4 byte र 8 byte मा कुन हुन्छ हामीले 4 byte. The term GIGO is related to accuracy. Garbage भनेको accuracy. Webcam is an input device, output device, processing device, input and output device. के हो हाम्रो यो input unit device हो input गर्छ भिडियो. Bit stands for binary digits नि हो. Axis time is के हो axis time भनेको seek time plus latency time भनेको axis time. अनि which device can understand difference between data and programs भनेको microprocessor option D. Which of the following is a read-only memory storage disk? Read-only memory storage disk भनेको कुन हो त हाम्रो CD-ROM. Compact is read-only memory. Compact is read-only memory. Symbolic logic was discovered by यो क्वेसन अघि आएको क्वेसन पनि हो जर्ज बोल. Which of the following is a valid statement? कुन त valid statement यहाँ भनेको पढ्नुहोस् एकचोटि. यो पनि hard is used to mean something tangible. Hard भनेको tangible part हो नि. A main control computer in a network of distributed processor and terminal is के हो त्यसको होस्ट कम्प्युटर है. प्राइमरी मेमोरी स्टोर्स all of the above यसले सबै स्टोर गर्छ. After copying the content, how many times can you paste? कतिचोटि पेस्ट गर्न सक्छौँ हामीले कन्टेन्टहरू कपी गरिसकेपछि मेनी टाइम्स हो नि धेरैचोटि. के भनेको one stands for wide area network. An error in computer data is called bug भनिन्छ. The instructions for starting the computer are housed on house गर्छ त्यसले read-only memory chip मा है फर्मर भएको कारणले होला. one nibble equals to one nibble भनेको कति हुन्छ 4 bits मा त one nibble. Pre-formatted paper used as an input or output media is known as हाम्रो यसको पेपर टेप हुन्छ है हाम्रो पेपर टेप. 210 मा the secondary storage device can only store data but they cannot perform the के चाहिँ perform गर्न सक्दैन either of the above. कति कुरा perform गर्न सक्दैन.
Which American computer company is called Big Blue? Big Blue भनेको कसलाई भन्छ? Of course, यो त हाम्रो IBM लाई भनिन्छ नि. It was in 2028 via the IBM 1401 नेपालमा ल्याएको 1401 was brought in Nepal. Who is the inventor of ABC? ABC को इन्भेन्टर भनेको हाम्रो को हो त? ABC को इन्भेन्टर भनेको एडाना सफेरी को जोन एडाना सफ पनि हो क्लिपबोर्ड बेरी पनि हो एडाना सफेरी कम्प्युटरको एउटा मिक्सर हो. Which of the following is the largest unit? Data, field, record or database file? कुन त यो गर्नु? Of course database file भनेको largest unit हुन्छ. Find out who is not the inventor of transistor among following names. Among the following names, who is not the inventor of transistor? भनेको Lady Forest. Lady Forest चाहिँ हैन है. मैले सुटिङ काम Lady Forest हैन. Which of the following is not true for magnetic disk? यसको लागि उत्तर रहेको छ. It provides only sequential access to store data. And to understand the disadvantage of the laser printer is laser printer को disadvantage भनेको के हुन्छ त? None of the above. The most commonly used standard data code to represent alphabetical, numerical and punctuation characters used in electronic data processing system is called like के भनिन्छ त? ASCII. Which access method is used to access cassette table? Cassette tape को लागि चाहिँ कुन हाम्रो सर्टकट के युज हुन्छ त क्यासेट टेपको लागि हामीलाई भनेको सिक्वेन्शियल है. A compiler is ... Compiler भनेको के हो त? A program which translates from one level to machine level language भनेको हाम्रो compiler. Which unit holds data temporarily? Data temporarily holds गर्ने युनिटको नाम के हो त? Primary memory unit हो. The computer size is very large in कति बेला चाहिँ computer size very large हो त? अप्सनहरु पनि हामी. The computer size was very large in first generation, second generation, third generation or fourth. Of course, first one total computer पनि होला. A name or number used to identify storage location devices. Storage location devices को लागि के हो त? हाम्रो an address है. Address है. Which of the following is not computer language? Medium level language हाम्रो के हो त? Computer language होइन. Reading data is performed in magnetic disk by magnetic disk मा reading के कसले perform गर्छ त? यो भनेको read write edit के गर्छ? IBM 7000 digital computer. IBM 7000 digital computer भनेको के? जसको एउटा modular constructions हुन्छ. Which of the following is not an electromechanical computer? Electromechanical computer भनेको त कुन हैन त? Which of the following is not electromechanical computer? कुन हैन भनेपछि हाम्रो युनिभर्स चाहिँ हैन. तम राति भिडियो गराउन लागेको कि निन्द्रा लागेर होइन. Some computer is derived from Greek language, Sanskrit language, Latin language र German language. कुन छ त्यसको? Latin language बाट है. Which statement is valid about magnetic tape? Magnetic tape regarding कुन statement चाहिँ राइट छ भनेको यो चाहिँ हाम्रो it is a plastic ribbon. Right value of that. Which of the following is first generation computer? First generation computer के हाम्रो generation of computer भनेको के रहेको छ भन्दाखेरि EDSC चाहिँ हाम्रो first generation of computer है. A hard copy would be prepaid or not? All of the above. Same question is auditor does not need a disk drive because it contains software from a network. के होला त्यसको चाहिँ यहाँनिर network computer है. Network computer मा सबै हुन्छ. Which of the following programming language were used in first generation computer? Natural language,
assembly language, both of the above, none of the above. के लगा मैं इसमें यार 233 क्यों बहुत I'm sorry तो निंदा में चाप पे 233 को 233 ये है मशीन लैंग्वेज और यार तक पहले मन से पढ़ा होते हैं आज नहीं लाइक चांस का फोन करे अपने ये तो कोई हमारी तो मेहनत से बड़ी वाली रही जो कंप्यूटर ऑपरेटर पास होता होगा यदि हमारी टू लोकेट अ डेटा आइटम फॉर स्टोरेज इज डेटा आइटम स्टोरेज में गर्नको लागि के हो त पेज है नभन्नुस् we used punch cards practically for the first time in the history of computers punch card चाहिँ कसले in the history of computers चाहिँ कसले for the first time गरेको थियो त Dr. Hard disk is coated in both sides with magnetic metallic oxide, optical metallic oxide, carbon layer 30 or the other. इसको सही आंसर रहेको magnetic metallic oxide. यो चाहिँ हाम्रो hard disk coated हुन्छ. Each of the following terms means to recon think. Puter, computer. Think गर्नु भनेको पनि त ए पुटेर भनेको चाहिँ थिङ्क गर्नु रहेछ हाम्रो पुटेर भनेको थिङ्क गर्नु एन्ड इनपुट आउटपुट डिभाइस एट विच डेटा इन्ट्रेस अर लिभ द कम्प्युटर सिस्टम इज टर्मिनल है विच अफ द फलोइङ इज फर्स्ट जेनेरेसन अफ कम्प्युटर इडिएससी आइबिएम 1401 सिडिसी 1604 आइसिएल 2900 इसको 2900 इसको आंसर दे दीजिए एडीएससी यसको आन्सर रहेको छ अनि स्टोरेज लोकेसन भनेको एड्रेस भइहाल्यो कम्प्युटर प्रोफेसनल्स वर्किङ इन कम्प्युटर सेन्टर आर सफ्टवेयर फर्मवेयर हार्डवेयर र इन्भर्टर कुन त इन्भर्टर है इन्भर्टर आउँथ्यो भने इन्भर्टर द फर्स्ट जनरल पर्पस इलेक्ट्रोनिक कम्प्युटर इन द वर्ल्ड भरिमै फर्स्ट उद्योग कुन थियो त ENIAC चाहिँ general purpose electronic computer company कुन चाहिँ छ ENIAC the content of information are stored in memory data register memory data register मा इन्स्टल भएको हुन्छ this is the following is correct full form of BCD भनेको binary coded decimal line हो 244 को आन्सर binary coded decimal त हो This is the old first microcomputer that used Intel 8030 microprocessor chip, IBM PS2, SP9830 Desktop Pro 386. Yeah, IBM 360. Desktop Pro 386. The qualitative or quantitative attribute of a variable or a set of variables is termed as data, information, both, none. आंसर डेटा है हाम्रो 2046 हो ए डेटा मेन स्टोरेज इज अल्सो कल्ड 247 मेन स्टोरेज इज अल्सो कल्ड मेमोरी मेन स्टोरेज मेमोरी भन्ने हैन memory which of the following are considered to video component resolution color depth refresh rate र all of the above उत्तर रहेको छ all of the above what is the first electronics computer ENIAC John Newman Joseph M Jacquard J Prescott Echo and John J Moseley all यसको चाहिँ आन्सर रहेको छ Prescott Echo and John Moseley memory unit is one part of input device control device output device central processing device कुन त memory unit is part of a central processing unit so आजको भिडियोलाई यति मात्र थियो 200 भन्दा बढी क्वेशन आरआरबीमा छन् होला 150 पेज
र च्यानलमा भएको भिडियोहरू राम्रो लाग्यो, च्यानल मन पऱ्यो भने लाइक सेयर एन्ड सब्सक्राइब गरिदिउँ। बाँकी हामी अझै प्रश्न अघि गर्ने नै छौँ अर्को पार्टमा। यो पार्ट 2 हो, यसलाई माया गरिदिनु होला फेरि पनि। पार्ट 3 आउनु नै छ साथीभाइहरू। कम्प्युटर अपरेटरको एकदम इच्छुक व्यक्तिहरू चाहिँ कृपया आइदिनु होला, त्यही भन्दै म गुड नाइट भन्न चाहन्छु। टिल देन टेक केयर, गुड नाइट, बाई बाई।